Umboniso 6, scene 6. Ijaji igweba uGugulethu. The judge sentences Gugulethu. Namhlanje ke nkundla ibekekileyo. Today then, Honorable Court. Siyabuyela, we return kwityala to the court, to the case ekukudala siliphethe, which we have been dealing with for a long time. Njengoko bendikhe ndatsho, and as I have already said, ityala elinje ndiyaqala ukudibana nalo. A case like this, ndiyaqala ukudibana nalo. It is the first time I have encountered one like it. Kwaye and lingaphaya kwam, it is beyond me. Ukuba if bendinganyanzelwa ngumthetho, if I was not compelled by law, ukuba ndiligwebe, to pass sentence, ngendisithi I would have said, ndiyazihlamba ezam izandla, that I wash my hands of it. Dimkhulule uGugulethu and free Gugulethu, aye kuziphendula, to answer for himself. Phambi kwenkosi yenkosi, before the God of all gods, ngomhla wokugqibela, on the final day, or on the day of judgment. Kambe, however, kufuneka ndigwebile. However, I have to pass judgment. Ndikhusele and protect imiphefumlo emininzi, many souls, kubantu, from people, abanjengo Gugulethu lo, like Gugulethu, like this Gugulethu. Dinike isifundo ebantwini, and also teach the people a lesson. Phambi kokuba ndiwise isigwebo, before I pass judgment, ndithanda ukwenza, I would like to have amazwana, a few words, with the parents, abazali balomfana, of this young man, ingakumbi uyise, especially his father. Imposiso le, this was a mistake, yenziwe nguyise walomfana, committed or made by the father of this young man. Lemposiso, this mistake, is then ixhaphakile, is common kubazali abantsundu, amongst, shall we say, Xhosa parents. Ke, and so then, Mr. Zilindile, nazo ke, there then are iziqhamo, the consequences zobulumko bakho, of your wisdom. Imiphefumlo emininzi, many lives ilahlekile, have been lost ngenxa yeenkani zakho, because of your stubbornness. Ngoku kuza kulahleka no wonyana wakho, and now that of your son is going to be lost as well. The people exclaim, "Oh, Bao, oh Lord, Bantu Bantsundu, dark people, yiqapheleni, note that amanye amasiko enu akalungi kule mihla, that some of your customs are no longer appropriate to these days, to these times. Kuba asuka abe neziqhamo ezibuhlungu, because they have serious iziqhamo consequences. Qondani kakuhle, realize well, ukuba that akukho bantu banakuba kumfazi wendoda bengathandani, that no people can be man and wife without loving one another. Ukuqalela namhlanje, and from today, ndiyathemba ukuba, I hope that anisayi kunyanzela, that you will no longer force your sons and daughters ngemitshato bengayifuni, into marriages that they do not want.
Ngoku ke ndiza kugweba, and so now I'm going to pass judgment. Kodwa ke, but phambi koko, before I do so, ndifuna ukunika uGugulethu. I want to give Gugulethu ithuba, the opportunity lokuthetha, of speaking into what he wants ukuyithetha, to say, ukuba ikhona, if there is anything. Gugulethu responds by saying, Mhlekazi, Your Honor, ndicela ukuyithetha emva kwesigwebo. I will ask to speak after the sentence. The judge says, Gugulethu, ngenxa yesenzo esibi osenzileyo, because of the terrible crime you have committed, or deed that you have done, le nkundla, this court, finds you unetyala elikhulu, guilty to the highest degree. Ngoko ke, and so therefore uyakuthatyatwa, you will be taken kuloo ndawo umi kuyo, from that place where you are now standing, uye kuxhonywa, and be hanged from the neck, ujinge ngentambo, ude ufe, until you are dead. Yanga inkosi, and may God ingawusikelela bless umphefumlo wakho, your soul. Magaba, the mother, Yo, umtanam, nam kubetele ndife. Oh, my child, my child, my child. It is better that I die too. And she then takes out ikhefu, poison, and drinks it. Policeman calls out, Mbambeni, catch her. Nangwesele ikhefu, there she is drinking poison. Whoa, oh my goodness. Sele qibile, she has finished it. And she then collapses and dies. Zwilakhe then says, Nkosi, Your Honor, ndinesicelo endifuna ukusenza. I have a request which I would like to make. Uvumelekile, says the judge. You are allowed to. Go ahead, ungasenza. Zwilakhe says, Njengomntu, being the person obangele yonke lento, who was the cause of all of this, bendicela Mhlekazi, I ask Your Honor, ukuba uGugulethu akhululwe, that Gugulethu be freed, kuxhonywe mna, and that I be hanged endaweni yakhe, in his place. Inene, indeed, namhlanje, today, ndiyayiqonda into, I realize that into yokuba asibo bulumko, that it is not wise ukungawamameli, to not listen to amacebo, the advice of others. Ndicela uxolo kuni, I apologize to you, my family, bafu bakabawo, ngokunganiphulaphuli, for not listening to you, nindicebisa, when you advised me. Mhlekazi, Your Honor, nceda, please, uvume kuxhonywe mna. Please agree to me being hanged. And the judge responds, Zwilakhe, endikuthethileyo ndikuthethile. What I have said, I have said. Endikubhalileyo ndikubhalile. And what I have written, I have written. Andinakuphinda ndikujike, and I cannot change it. He turns to Gugulethu and says, Gugulethu, ndigqibile, wena uthini? Gugulethu, I have finished. And what do you say? Mhlekazi nam, or rather, mna ndiyabulela. Your Honor, I'm grateful. And indeed, I say, isigwebo sakho sihle kakhulu, that your sentence is a good one. Nasi ke esam isicelo
Mhlekazi. Here then is my request, Your Honor. Ndicela ukuba nokuba ndixhonyelwe phi na, I ask that no matter where I am hanged, maze undincede. Please uzame try to arrange it that umzimba wam, that my body ubuyiselwe eMthatha, that my body be brought back to uMthatha, and that I be ngcwatyelwe, that I be buried ecaleni kuka Nomamponomise, next to Nomamponomise. Kuni bantu, and to you people, ndifuna ukuthi, I want to say, sanukunxunguphala, please do not be distressed. Khululekani nosule inyembezi, be at ease and wipe away your tears. Kakade ukufa kuza ngendlela ebantwini. As you know, death comes in various ways ebantwini to people. Ukufa kaluku akukhethi bani. Death akukhethi bani is not selective. Yiyo lonto, and that is why achoye umfo wasemangesini ukuthi, and that is why the English gentleman said, the glories of our blood and state are shadows, not substantial things. There is no armor against fate. Death lays his icy hand on kings. Scepter and crown must tumble down, and in the dust be equal made with the poor crooked scythe and spade. Nisale kakuhle, stay well, bantu bakowethu, my people. Ngalo mazwi ndiyanibulisa. And with those words, I bid you farewell. Amapolisa, I am Kuba, and the police take him away.